Ítarar de Allaye ekkán meherbani diye fani kuri 40, 45, 47 cán dece de asé, ítarare basi musolman dece, ítarare ziba ariyur uggúa DC buli hoiyóre ítare banaiyé. Yián de beci bodnosib goijjé fani duniyar maze. Añárar wotonor luksani buli hoilé, ó báiyain, zará yián de añárar hodún bekkúne ekkán ekkán fúni aiccí de manúic, bekkúne hotá hín hoódde. Añárar zeduggún añárar wotonor, añárar Arkanor zobinor luksanir uggúa baf buli hoilé, luksanir Arkanor zobinor luksanir uggúa murubbi hoilé, Wakaruddin ar de Rezauddin ziba, tará Rezauddin loiyóre Wakaruddin loi dui bái asé. Ítara luksanir benayer murubbi de asé, ítara duni zon hoilé híyan misá no óibo hotá. Zeduggún dóngcor fotór maze, zeduggún añárar Arkanor zobinor luksanir hoduggún manúic banaiyé, aró aró nisottú hoduggún obuz manúic, buzíle buzók, no buzíle no buzók, ziín elómdar buli hoiyóre manúic banaiyé. Ibá ítarar dini báiyor fokkóttu banaiyé de montor de asé, maincé buzí no fare diri. Ítarar boiçókor maze ziín Wakaruddin Mokaruddin asé, ítarar boiçók toiçókor maze bout ottór maze bout uwá gil de hé no asé, uwá montor de asé. Iínor ettór dóngcor fotór maze añárar decólla buli ítara dui bái ziín uiththé, iínor ettór dóngcor fotór maze añárar decólla buli óre añárar luksanir murubbi, ítara dini zon hoilé tuáñra buzó no hoi no fare, ítara dini báiyor ettór luksani añárar decólla buli ar honi no gore, kiyólla ítara dini zone manúic ziín nisottú hoduggún decólla buli óre bagawot gorédde manúic asé, iínore dóngcor fotór maze banaiyé de bóle ítara dini bái e foijjonto yó banat asé de. Te yíanolla tuáñra hoódde yían honó misá hotá no. Ar decór maze zeduggún añárar de asé, jamaat ókkol baindé. Aziya Mole Hanif foijjonto óite, baade de asé Abdul Zolil sáb foijjonto óite, Bi Zafor foijjonto óite, añárar RUF, RNU, RSU, zeduggún tonzim ókkol baindé, ítarar loiyóre uggúa tuáñra maf diso, tuáñra báfa sinta goríso, zeduggún tonzim ókkol baindé agor. Ítara bekkúlun Bangladecór zobinor, zobin cítan di diyóre ítara tonzim hín baindé de, azadir tonzim baindé de hín. Bekkúnor gurufór hálot saiyí añára honimikká azadi lor no fai, ítara muúmikká aguaibar ekkán mouka yó deká no za. Iín hotá hoóde iín aró tonzim iínot accílam de zaga. Tóile deká no zaiyó, no zaibó. Kiyólla deká no zaibó de? Ítara muúmikká saman zurai dec loiyóre larái gorí decór azadi loiyum héen hoiyóre ham goijjíl de eçé tonzim deká no za, gú deká no za. RPA foijjonto óite loi eçé deká no za de decólla ham goríbo de, noóile tuáñra soó. Ítara goijjé hondilla bilkoti 200-300 manúic ó, ói baade ítara híyar uore uçíbolla kucíc no goré. Kiyá ítarattú hamani honó yar uore decór zobinor uore zodi larái goré de óite óile gile ítara ziyán ekkán ítarar acá accíl híyan fura no óibo. Te hétolla hoóidde báiyain ókkol zedukkún asó, aziya hín bekkún céc óiyoré Allar hókum, yián Allaye goijjé dé mamela, iínolla zette noór, decór hálot din fodin hóraf ói zaiyér, Allaye hoódde noó, iín tonzim bekkún záriyóre, iínoré dec Bangladec yiánottú dúr gorí féli. E Arsar jomaat ibáre diyasé Allaye kaiyem goijjé dé. Óine noó tuáñra soó. Arsar jomaat ibáre ebbe bekkún tonzim zedún asé, bekkún zári zuri Arsar jomaat ibáre goijjé diya. Tóile Arsar jomaat ibáre ekkán buzíbolla hoóidde báiyain, Arsar jomaat ibáre kaiyem gorí ba gorónor fore ibá ekkán hondilla mojburi loiyóre goijjé dé. Zibá añárar Háfez Ataullah asé, ibáye hondilla mojburi loi goijjé, ibáre Allaye diyasé hoddúr pawar diyé hondilla, hóthahóth ibáre diyasé hondilla ekkán pawar fulor maze gorí diyé dé, yián tuáñra buzíbolla hoóidde. Ze sular maze hoódde Arsa uggúa goillé bóle añára doóin di hoódde ibáye ebbere doóinor diyasé Rasidonge zeddúr fain gorédde zaga asé éçe foóñici goi. Hoódde ítara hoódde Arsa hodún goillé bóle farar moóic organais gorér bóle, farattú fuain tulér bóle, eén goitte goitte endilla fúnidde. Ítarattú na hátiyar asé, na gom ekkán lamba dou asé, iín loi. Ettór ekkán Arkanor zobinor manúic, Ruáingga zati buli hoói ze duggún aijja Arkane fain gorédde manúic asé, e manúic iínoré, iín Allar hókum zodi noóile, e Háfez Ataullaye iín e duggún manúic ek hotár uore keéngorí organais goijjé. Tóile gorónor baade ibáttú fúnilam dé, añára yó sorbossár fuain. Tóile o gurufór maze duwá sairgúa hátiyar, e gurufór maze uggúa duwá hátiyar, o gurufót uggúa duwá hátiyar, o farat uggúa duwá diyé. Eéngorí gorí manúic diyasé, ibáye dó dama loiyóre bekkún diyasé, manúic zette organais gorí, manúic ek hotár uore zette aní faijjé. Baade tana cúkor cúru goijjé. Ibáre kúra histori buzáidde. Gorí baade kessú saman ibáttú faiyé, montor gom saman noó. Eha hé duror maze, Gouzobilor iyór maze hodún militeri maillo ibáye. Yián Allar hókum zodi noóile, Allar modot zodi noóile, ibáye aijja goríyore hé dui sair doccúa, 20úa, 30úa báñsura hátiyar ibáye zurai. Aijja Arsar jamaate dhíkala goré de 50,000 foijjonto manúic óile añára hátiyar di fariyum, yián hono misá no. Ítara dhíkala goré de yián tuáñra bekkúne aijja zeddúkune añárar hotá ókkol fúnor, bekkúne tuáñra suke deikkó, hane fúnor, suke dekór de ítarattú ki ziníc óiye de yián. Héçe bútore Arsar jamaate ze saman dekár hétti 50úa samanor de asé thiañ dibálla aijjó fura Ruáingaye héddur hímmot no. Montor e saman iín keéngorí zurailó, ítara keéngorí faiyé? Allar rahámot zodi noóile keéngorí faiyé? Héçe bútore Abul Kalam ó hodún saman de asé luksani goilló, ibár har hotá loiyóre luksani goijjé de, yián añárattú zana asé. Baade de asé aró kessú saman de asé, íbattí bout héndilla luksani ói giyé goi saman. Tóileyo ibár hátiyar de asé, añára 50,000 foijjonto manúic óile de hátiyar di fariyum, tuáñra suke dekó, yián ki misá né hásá? Zeddúkun maramari diyé, Arsar jamaate maramari diyé, hóde, aijja hóde Arsar jamaate mariyóre hóde yiánti 25úa hátiyar loi aiccí. Uánor maze sóuwa hátiyar loi aiccí, uánti maze duwá hátiyar loi aiccí, uánti maze fañsúa hátiyar loi aiccí. Hóde buli hóde Mok hodún zargói de ítarar dóriyóre hóde 14úa hátiyar loi félaiye. Ó buli hóde Mok hodún hóde Bangladec farar gái de ítarar dóriyóre hóde fañsúa hátiyar loi félaiye. Te Allar rahámot óiye né no tuáñra só. Háfez Ataullaye añárar hátiyar hoçé, añárar hátiyar hoçé, añárar hátiyar de asé añárar ducmonor átor maze. Mok adde Bormáttu loi, taráttu loi tarare mariyum de, montor yián de asé, hono misá né hásá, bekkúne dekó de hotá. Zeddúkun tuáñra báiyain ókkol, Arsar soportar báiyain ókkol asó, bekkúnore keda buzíballa hotá hoóidde kela zaga. Añárattú hono oinno felan telan no zani de no, kela añára hínor maze duñri aiccí de, añárattú hotá hín, añárattú de asé bekkún fóuji ziín goijjé, hínor hotá aiyé dúa. Hétolla hoóidde aijja Entu gobaiye ehón hoiyé, zibá Rezauddin asé, íte Dhakar mitinor maze añára oinno manúic loiyóre cabasi gorí no farir. Bangladece bála keda mocora diyé añárare, ende en hoi dui din no za. Ziri fuañña mariyóre de asé hodún dóngco gorí félailó ítarare. Iín gorér hone, ítara dini báiyor dara diya mamla ya. Tóile zedún manúic banaiyé, iíne hono foicá gorí lo fadde íte fadde tura mura, ar uin ítara dini báiye feñraiyé de foicá. Zedún Ruáingar fidor nam diyóre, Ruáingare besiyóre foicá háiye, ítara dini báiye hádde foicá. Tuáñra buzí faror. Toi héndilla hodúkkun tarár banaiya gula hodúkkun hédina íte Cáh Husene hodúkkun hotá hoiló ya, iín bekkún tarár banaiya gula ókkol tura mura. Añára decor maze de asé kuttare nola diye fán, héndilla goríyóre súilla nola diye fán, édun tura mura fadde iri aiyé. Montor iínottí decólla hono keda adot doiya hodin decólla nái. Montor decólla adot doiya asé hátti, decór furani loiyóre asé hátti, decór maze zará hái aiccí, hítarati asé de furani. Iíne fonná foijjé, fonná fori decór ador muhábbot hono iíne no sine, decóttu de aiyóre ba decót ai, parti gorí buli fecala de. Zedúkkun tonzim ókkol ere goijjé de deká zar. Iín decór moza ki asé de añárar Arkanor zominor, añárar Arkanor zominor ziyán ekkán moza asé, añárar doiyór matár ziyán gíu tule de moza asé, yián añárar fonná foijjé de manúic iíne de asé, híin suke no deké, ki moza añárar decór maze asé de yián. Toi báiyain ókkole, zedúkkun ere bútore tonzim ókkol baindé, Mole Hanif foijjonto óite loiyóre zedúkkun e Ruáingare besi besi óre ekkuare duniyaittú furai giyé goi. E manúic iíne hono Arkanor zominor moza hono tará no fa. Arkanor zominor moza zará faiyé, nizor madari wotonor moza zará faiyé, tará zominor moza híyan eri no de, e foijjonto yó de asé tará Arkan Arkan gorí gorí añára añí foijjonto óite loiyóre mori zargói honnanolla, nizor decór wotonolla. Aijja bidece bidece hodún duk fadde manúic ókkol asé. Iín aijja zedún dec ókkol asé eriya, iínor maze bekkúne buzí faror. Aijja nizor dec óito, nizor maldar óito, aijja iyanti maiyafuare mariyóre, 60 maziye mariyóre, mari félaiye buli hoór. Te iín zodi óito aijja somaz dóra zodi ham óito, itar uore ki hálot guzoitto, tóile itar sáza ki óito de yián bekkúne zano de hotá, aijja zodi somaz dóra óito buli hoóre. Te bidecor maze hare hone sar báiyain ókkol mori zar, mari féler báiyain, íte mori zar goi, héndilla héndilla har hodúkkun manúic ókkol añárar decor maze, decótti aiyóre de asé, hoto dhoilla mosibot ókkol uçáiyóre zan hárai féler de asé. E maincé ti hono keda decór zará murubbiyana goródde manúic ókkol asé, híinottí decór náiyo e zibon bór no óibo. Kiyólla iín añára cúrur lóti zaniyóre de asé, añára iínottí algói giyói de manúic. Ba, parti báñgi dó añára fiçó uore zuñal di di al sói sói ore ze foicá gín añárattú thainné. Iín agor ottór maze añára hoilam, ze foicá gín thainné, montor hín uore Allaye zane, tará zane diri, buijjó né? Te etolla hoité báiyain ókkol zon zon de asé buzíbella buli kucíc goró, aijja eri fuzir maze zará alem ulama ókkol asó, hámica hoó za de Allaye de asé, kessú no, zibá Arsar jomaat asé, ibáre keda endilla toiyari óiye de, Allaye gorí diyé de, yián tarár pawar loiyóre goijjé fán no lage, yián Allaye gorí diyé de, faijjé de. Aijja 20-50 házar maincóre añára hátiyar diyum, héen hoi faredde hone. Iín honó foicá di zodi kinito, honó keda esthónli dece héndilla dito buli faitto de montor Hafez Ataullaye hoóil honnán. Añárar saman, añárar hátiyar, añárar ostoro, ítarar hátot ze añárare zulum goijjé, añárar ostoro tarár hátor maze, tará tile tarare mariyum de montor yián de asé, goijjé de Allaye gorí didi yián de asé, hoilé yó misá no óibo. Hafez Ataullaye ziyán hoiyé, montor saman hottí loiyé, ódode tati mari taré loiyé de hátiyar saman iín. Aijja añárar bádul fuain ókkol Arkanor zobinor, ze fuaindóre aijja de asé murubbiyan gorédde manúic ókkol asó, tuáñra ze Arkanor zobinor fuain ókkol uijjó tarare de asé théngor tole diyóre tuáñra hé fuaindóre tuáñra suke no goni aijja hé fuaindór de asé dine din borabor, mace mac borabor, bosóre bosór tuáñra tarár opozit de asé, hé fuaindór opozit tuáñra de asé hotábattá ókkol tulódde tuáñra montor de asé. Eddin no eddin zodi buzí no faró de óito gele tuáñra hácoror maçot óile tuáñra buzíba, montor de asé tuáñrare uore ki hálot guzore de yián. Montor Allaye de asé sóiyi usúlor uore acá gorír ARSAr jamaat ibáre de asé añára foijjonto óite zeddúr fari eddúr hotábattare modot diya táki, montor de asé honó din no din Allaye ibáre dara de asé añárar Arkanor zobin de asé añárattú, añárar tuani fariyum de añárar de asé Arkanor zobin hoó de yiánor maze ARSAr modot loiyóre de asé añárar Arkanor zobin yián de asé azad óibo de yián. Montor añára becbák añára Allaye de asé añárare buzí farir. Aijja fura Arkanor zobinor maze tinnúa ducmon asé de héçe bútore ek nomboror maze de asé añárar zin, añárar musolmanor fuain hoduggún kafer boni giyé de asé, ek nomboror maze tabbe ducmon, dui nomboror maze Mog, tin nomboror maze Borma. Tinnúa gurufottí ehón jihad gorédde héçe bútore tinnúa guruf loiyóre jihad gorédde. Óine no tuáñra só, añára to dec báinge hone en hoilé, ehón to dec báinge de, Cáh Husene edin hoódde dec báinge de, hoódde kessú maincé golot gorónor dara dec báinge de, hénugua hotá hoilé duniyai bekkúne zedún gurufór maze manúic eite asé bekkúne fúnodde hotá. Kessú maincé golot gorónor dara añára dec de asé báñgi felaiyé de, hénugua Cáh Husene ehón gurufór maze asé. Montor itar dilor maze, itar zubanottí kini óile de, montor uitará dhula boiyé dua, ze dui báiyor dhula boiyé ra. Wakaruddin ar de Rezauddinor zin dhula boiyé de asé, montor tará zin hoiyé, itor rasta híba baizar de hono ite hono, ite uggúa manúic de asé, na itattí hono hoda aholor giyan asé, kessú nai de uggúa manúic ite. Toi ukiya ubáiye zikká loi giyé, ite uikká zaiyóre hoó dua, tui Arkanor zobinor maze eçe tui sinos ki? Fura Arkanor zobinor maze tui sinos ki, goribi yó ki, Arkanor zobinolla tui ki gori faribi yó ki? Uggúa example, uggúa hotá ariya. Te yiánte ar uggúa báiye ziba uggúa boiçók goijjíl Dhakar maze, añárar zirú fuain maribar dui dine tin din agottí ziba boiçók goijjíl Rezauddine, héçe bútore ziba Abdul Hái asé, ibáye uçíyore diye hoó sual goijjíl de montor itattú, Abdul Hái ziba asé, ibattú, e manúicottí ekkena wotónor gairot, wotónor ador. Mastor Abdul Hái ziba asé, Allaye rahám gorouk, eçe bútore hotá hoóde eçe buzí fare, Abdul Hái tiyan gairotte de asé, Abdul Háiye diye hoór hotá sual goijjíl de. Noóile eçe bútore zeduggún manúic ókkol eçe, moloi óite, mastor óite, amam óite, zedún manúic boijjé, honó uggúa maincé de asé, ibar yiánor maze raid diye baade, Abdul Hái zon baade, ar hone giyé uiththé de, uçíyore boiyóre, boiccé de, bekkún Abdul Hái tinaró esthóndi manúic ín. Hone giyé hoiyé de nai. Ótolla Allaye rahám gorouk, nizor wotónor hotábattá hoité dor félai diyóre, héen gorí hotá ar zonor faidar uzu no saiyóre hotá hoiyé de íba óilde mastor Abdul Hái. Te yiánolla hoóidde Allaye rahám gorouk, báiyain ókkol bekkúne buzí féla, añárar dec de asé yián keéngorí añára aníyum de montor, añárar decór azadi ainte ebbare sádaron mamuli hotá, añára Arkanor zobinor dhoóñr óiye de añárar héçe aijja honó tuáñrare piline mari, aijja nibiye mari, aijja thrangariye mari, iíne kessú agat gorí fare de no kiyólla añárar yián zongoli zaga. Añárar decór zaga yián girillaiye zong goitté, añárar decór zobinor aniyata yián endilla cúida de girillaiye zong goitté. Noóile Mog iínore duñraite añárattú bicí din no lagito. Añárar decór azadi etodine loi aibáttan zin hodukkún eka uggúa jamaatore zodi sairgúa fañsúa Arkani báiyaindóre fiçór uore bebecá goríyore háiye de jamaat ókkol asé. Iín edukkún jamaate opozit goillé itará mumika aguai no fare de, yiánolla buli añárattú fissar óiye de. Noóile aró mumika bout age aguai faittam añára. Te etolla hoóidde noóile añárattú sóiya aijja Cáirafarar maze uggúa bái. Uggúa bái añára Cáirafarattú uiththé de hondilla mojburanir hálotot ítarattú fura faijja thíyaiyé ítare, tarár bukor bútore zaga diyóre manúic íbare de asé, zaga de asé tarár mujahidinor zaga híyanot foóñsai diya foittó. Montor hé zagar uore ki goijjé, faijja thíyaiyé dóri di, manúiccúare de asé ze híbare de zedin dóijje zedin mari félaiye, añárattú zana asé, hóbor asé, zanaiyó asé. Ite uggúa hotá hoiyé de, Alongir ne Falongir hoó de, ite foóila gusar maze hoó de, saittána báñgi félaiye, ei sei hotá hoó dua. Mari de híba loizan mari félaiye hín. Te ítara honó no raké. Ín hodún toziya di maze, yíanolla hoóidde, añárar decór maze, añára foijjonto óite ze zulum ín tabbettú faiyóre aiccí, hín boyan goillé guñça mace ki mac. Ek báiyor ek báiye háñsor gorí, ek báiyor ek báiye ducmoni goitté honó decór manúic bekkúne no, héçe bútore kessú manúic iriya ín obuz manúic ókkol tabbe gorí din ki, ar zonor dukkór hamani Mogore hábaite, íte no báfe de noni, te héndilla manúic iri farar maze dui sair zon fañs zon manúic. Te ekzonolla buli faijja thíyaiyé dóra kiyólla, folana folana iye more maitté dóri dito no de de. Cáirafarar maze example, manúic kono bekkún hóraf de no. Ziín tabbe asé, uggúa dhagiri goijjé toijjé hoór, híin tin hoór, híin noóile héçe fura farar maze 200 500 gór asé de, héçe bútore noóile dui sair zon asé de. Hítara sair zone fura farar hókumot gorédde. Kiyá, ítara faijje zodi hodún alem ulama ókkole zodi moloi ibáre, mujahid ibáre hána dito, bát dito, ibáre dóri no dito, héçe foicá ola saise bekkún lagai dito íte. Ítar dara mui dóri di no farim, ítar dara, ítar dara, en hoitó maincé hono dóri dibo, etolla hoidé bái en ókkol. Gorédde zone ne, farar maze hono hédun manúic no. Saira fara eki dindar manúic nai ni asé. Toi hoóidde endilla uwa fura farar maze noóile dui sair zon manúic asé de. Toi tabbe báiyain, kaferor fokkóttu óiyore añárar decór manúic, iínoré ARSA ye foila cúrur maze zai, iín maijje buli. Añárar decótti ziín agor jamat goijjé, tonzim goijjé de manúic mastoror namor maze asé. Iíne engori mukóttu kúli kúli hotá hoiyé de fúinno tuáñra. ARSA ye ki goijjé de hoóde, dhahait kudún goliyóre hoóde, zibá hoóde Ataulla buli hoi goille. Ite hoóde decór maze hoóde moóin mari félaidde hoóde, ite hoóde decór maze hoóde giya ki uiththé de, rakkós uiththé de. Eçé faáli dó zuraiyé de no ibár. Zibá beruddó fathi ókkol asé, nam no dóri dine, faáli foijjonto zuraiyé de no, Arkanor zominor maze Hafez Ataulla rakkós uiththé buli hoiyóre. Tuáñra iín fúinno né, iín hono hono hoiyé de, iín bekkún añárar dilor maze gañti gañti raikkí iín. E ARSA ye manúic aijja zodi tabbe ókkol iín no maitto, 2 sekendor dó tái no faitto. Fura Feramfuror maze zibá Moloi Masud buli hoiyóre manúic asé, aijja ite ezzone fura Feramfuror nam borbad di félaiyé. Héndilla zaga zaga zedukkún manúic ókkol asé, ek ezzon ek ezzon tabbe ókkol híin roi giyé diya. Buijjó né? Toi báiyain ókkol dua goró, Allaye de asé, zene hothahot Allaye de asé, añárattu tabbe aró maribar, tabbe iín sák gorí óre dobon ói zaigói, abar noiya añárattu Arkan zuron de fán, héndilla óibo de báiyain ókkol. Toi yíanolla hoóidde bekkúne acá gorír, dua goró, añárar Arkanor zominor maze Allaye de asé, añárar abar noiya, añárar Arkan de asé, añárare thuthong goríbolla buli óre báiyain ókkol bekkúne dua goró, ar ARSA lla hámica dua goró báiyain. Tuáñrar kessú hotábatar uottí kessú báiyaindor namó dóijji, Allaye de asé, endilla cúndor cúndor hotá hoibólla buli, Allaye de asé, tuáñrare dilor maze de asé, gabi ekkera tuáñrar hotábatar iín foida gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.